Wah, alhamdulillah dapat dah dua botok babon sama ini nih gabus. Alhamdulillah, mantap ya Allah, mantap, terima kasih ya Allah. Tuh, kita coba mancing di sini. Mudah-mudahan dapat banyak di sini teman-teman. Nah, ngintip noh. Bocah ngintip. Lokasinya di masih wilayah Mustika Jaya teman-teman. Tonggokannya gua kira-kira tadi cubuar kayak anak orok jatuh tadi. Gede bener di sana noh tadi tunggakannya teman-teman noh. Cuma saya kagak bawa pancing rel, buat tegek doang. Jadi tuh dapetnya segitu doang tuh, pendek-pendek. Belum dimakan lagi nih. Tunggakannya luar biasa teman-teman, sebelah sana. Tuh. Apa bergelombang tuh. Buak aja tegakannya. Aduh, kagak borel euy. Gila bener tenggakannya. Teman-teman, tenggakannya noh, lihat noh. Tuh. Tunggakannya. Man nggak kerekam pas keluar, nggak kerekam tuh, lihat. Astagfirullahaladzim. Oh, gabus tuh nah. Noh. Remesannya noh. Oh, anak gabus tuh. Tuh anak gabus giringan teman-teman. Noh. Ya Allah, tegakannya pakai begitu. Takut kita jadinya. Noh, anak gabus noh, pada berenang. Mancing-mancing betok cuman bisa di pinggir doang, tungguakan di tengah-tengah. Udah gede bener tenggakannya, ya Allah. Pakai ngeri kita ngeliat tenggakan kayak gitu. Dimakan lagi noh. Temen tenggakan tuh, ya Allah. Kagak kerekam pas guprak sih, nggak kerekam. Tuh. Pas guprak nggak kerekam. Ya kita kan kagak tahu kapan ikan nenggak kan. Cuman menunggoknya gede banget. Banyak ikannya gede-gede nih. Orang banyak anak gabus sih dari di situ tuh. Giringan, anak gabus yang kecil-kecil itu. Tunggakan pakai begitu noh, tuh gelombang airnya. Ini enak pakai rel, pakai anak ikan emas nih, kalau nggak pakai kodok. Aduh, lupa bawa lagi. No. Wah, kasih barusan nunggak lagi dia. Airnya apa begitu bergelombang. Nih saya nggak bisa bikin rute teman-teman, karena jalannya aduh repot banget dah. Ini juga saya nyasar-nyasar ke sini nih. Alhamdulillah setrek teman-teman, gede banget tuh. Alhamdulillah ya Allah. Gede banget potoknya. Gede banget teman-teman, ya Allah ya Rabbi. Alhamdulillah satu gede banget teman-teman, ya Allah tuh. Ini bener-bener buabon. Tuh lihat teman-teman tuh ukurannya. Gede banget ya Allah. Alhamdulillah. Emang mancing mah kudu sabar. Asli gede banget ini mah, asli gede banget. Alhamdulillah. Gedenya luar biasa ini. Gedenya sampai baki banget. Nih lagi teman-teman. Kumpulan hilang ini nih. Nih kita angkat. Bismillah. Wow. Gabus. Alhamdulillah gabus teman-teman. Alhamdulillah gabus tuh. Kelap, kumpulannya kelap. Wah. Alhamdulillah dapat dah. Dua botok babon sama ini nih gabus. Alhamdulillah, mantap ya Allah, mantap, terima kasih ya Allah. Kalau pakai kamera begini kan kita videonya kadang-kadang ini teman-teman. Begitu lagi dimakan, kita ngidupin kamera dulu nih ya. Begitu kamera udah on, Dilepas sama dia. Makanya udah nggak usah pakai ngidupin kamera, begitu dimakan tarik langsung dah. No, dimakan lagi no. Ini sahabat, kita ditemenin nih sama sahabat cilik kita. Siapa namanya, Dek? Pari. Hah? Saya Pari, dia Agi. Aku Pari. Agis mana nih? Aku yang Pari. Lah, nama ketukar begitu? Aku Pari. Namanya Pari. Oh. Kalau ini Agis. Ini Agis baju merah. Tadi saya ke lokasi sini nanya-nanya teman-teman, sama tadi tuh Agis sama Pari diunjukin sampai lokasi sini diunjukin. Saya mancing dah, dia pergi. Alhamdulillah kan dapat dua tuh, satu betok babon sama gabus. Dia nanya lagi, udah dapat belum bang? Saya kata saya udah. Lihat ikan gabusnya mau dipinta. Aduh bocah ya. Kata saya ntar dulu tong, masih mancing. Wah ntar kata abang tinggal pulang lagi. Bocah bener-bener. Gila bener tenggorakannya teman-teman di situ tuh. Wah, ya Allah. Wah, bosan tuh. Tuh di sebelah rumput-rumput ini nih, ke sono no. Tuh, ini kan rumput-rumput tuh situ tuh ya. Sebelah sononya. Tuh. Tuh airnya pakai gelombang tuh, sebab pakai gelombang sini airnya nih tuh. Gerimis teman-teman. Takutnya kayak di mana? Karang Tengah. Gerimis-gerimis, tahu buar hujan gede banget, nggak ada tempat neduh, basah kuyup dah saya. Sama di sini juga tuh nggak ada tempat neduh. Jadi sepertinya saya akhiri video mancing kali ini. Alhamdulillah kita strike 2 ekor ikan betok babon sama gabus. Semoga video ini menghibur buat sahabat-sahabat para penghobi mancing liar. Jangan lupa dukungan like, komen, dan subscribe-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.